Maral Leiba Cheirak Piba Haibase Authority Mathouni LALLAKSIDA Mioikhrana Touningbata Touba Achumba Natte haina COCOMI gi maikaidagi fongdorakli. Chin Kuki Narco Terrorist Kangbusingna Maitai Miyamda Landaraktuna Iramdam Manipur asi machet thoktuna thugaina bagi pandamda Chin Kuki Narco Terrorist Kangbusingna Maitai Miyam kaya ama hatkre. Maitai Miyamgi yum kai lishing kaya ama mai thakre. Maitai gi khul kaya ama tangoi onduna mioi lishing kaya ama mayum makai leitabadagi relief camp ta leiduna awaba chaitheng khangli. Masigi Cheirak asida Iramdam asida yalhaungaidagi khunda leitaduna leiminaraklaba yalhaumi aikhoi masel amatta oina punsil Iramdam Manipur asi kanminabagi mahutta haukiba October 13 gi ayuki pung 3 taba adwaida mayumda hanjarakpa mioi ani V Hangau Blation Paumai Laifam Kodom Khulen Khul amasung Dalau Pamai Laifam Liai Khulenbu Imphal West District ki manung chanba lamsangi area da Mioikhrana fu jaibagi thawong chathakiba amadi haukiba November 5 gi numit yungba pung 12 adwaida Kaikhu Kabui Khul village da Joshua Kamai Laifam Kambiron Puiluwan village sinfamna railway gi driver oinasu leiriba asibusu Mioikhrana fu jaibagi thabak chathakiba adu COCOMI na condemn tawi haina COCOMI gi media coordinator na thadorakpa cherol amana fongdorakli cherol asina hai achum aran khangdoklaga Maral gi matung inna Cheirak Piba Haibase mari leinaba authority na tawgadabani irang marak asida Mioikhrana Touningbata Touba gi thawong asidi achumba thabak natte asigumba thawong asidi COCOMI amadi iramdam asigi leibak miyamna khak saugatloi hairi yalhaungaidagi khunda minaraklaba kanglup furup kayagi ichinenau singi marakta punna leiminabanina karigumba matamda khatna chainaba saunaba yaurakpa matamda mari leinaba authority gi matengna logi fangfam thokpa Cheirak fanghansi hairi Masida aikhoi amatana kanglup furup ki wakhal sagatna roi hairi handak Mioikhrana lambi chatpa mioi singda fuba chaibagi thodok wathok mathang thorakliba asida lengak asigi mari leinaba authority na su ahenba mityeng changsin biu athuba matamda Maral Leiba mioi sing adu Maral gi matung inna logi oiba Cheirak fanghangadabani hairi